je succombe au fardeau des temps. Lenteur languissante des heures, excédé de vivre, j'attends la mort et des phases meilleures. L'homme éphémère ne sait pas si prompte est pour lui la sentence, ce qu'enferme dans leur compas 10 siècles de stable existence. Dans ces inférieurs séjours, subir, minute par minute, plus de 3 millions de jours. Quelle incommensurable lutte! Et sans cesse, et fatalement, au même poste, sentinelle, qu'on oublie indéfiniment, immuable, presque éternel. Consigne d'immobilité qu'un ordre latent, despotique, maintient à perpétuité dans un cercle égal, identique. Quand viendrez-vous me relever, créateur des forêts vibrantes? Quand pourrai-je me retrouver, libre, au sein des sèves errantes? Sous mes rameaux, depuis 1000 ans, mutilés par d'âpres corvées, les éperviers et les milans ont dévoré tant de couvées. Tant de bourgeons, flétris au froid, dont rougissent mes tendres pouces, ont engraissé l'humus qui croît sous leur monceau fourré de mousse. Je résiste seul. Et pourquoi? Impitoyable fantaisie, dure caprice du maître, loi qui m'épuise et me rassasie. J'endure par ta volonté, dispensateur inexorable, l'énervante uniformité des mots le plus intolérable. Encore si le calme, ce bien, aidant à porter l'esclavage, apaisait mes douleurs, mais rien ne fléchit ce concert sauvage. En juillet, pendant les ardeurs d'une cuisante canicule, par leurs agaçantes strideurs, de l'aube jusqu'au crépuscule, les aigres cigales, sans fin, crécelles, criardes, aigus, assourdissent les trois ravins où montent les grandes ciguës. Après leur sabbat, le grillon, froissant 2 élytres bruyantes, entonne un perçant carillon de strette sèche et fuyante. Dès qu'ayant tiré le verrou, l'humble ménagère tisonne, des brins nocturnes, du hibou, la note comme un glas résonne. Les vers reptiles entassés, troupes rivales, tapageuses, coassent à fleur des fossés, plein de flaques marécageuses. Puis le coq vaniteux, dispo, s'égosille avec violence. Jamais un soupir de repos, jamais un éclair de silence. Que faire? Observer, regarder, mais renaissante parodie. Ce théâtre usé va garder sa vieille et fade comédie. Résigné, j'écoute, je vois. Le long spectacle auquel j'assiste est, recommençant chaque fois, semblable depuis que j'existe. Que dis-je? Autrefois, fleur au front, la jeunesse, gaieté champêtre, autour de moi dansait en rond. On ne danse plus sous les hêtres. Un jour, ici, belle d'effroi, échappée aux fêtes d'Anières, Fontange, fuyant le grand roi, vint agenouiller ses prières. Il n'est plus de royal amant, ni de duchesse amoureuse. Il est perdu le mot charmant, qui étouffait nos ombres heureuses. Témoin de prompts engagements, scellés de promesses peu franches, j'ai compté plus de 20 serments, qu'il n'y ait de feuilles à mes branches. Sur mon épiderme discret, que d'espérances enchantées ont gravé l'éternel secret des jeunes flammes tourmentées. Souvent d'un amer repentir, peine des ingrats ignorés,
j'entendais bientôt retentir ces pelouses décolorées. Les échos s'unissaient en chœur, habitués au triste thème. Nous savons ces romans par cœur. L'épilogue est toujours le même. Mieux nous plaît le gai son de l'or, quand le receleur ou l'avare enfouissent leurs blonds trésors, tremblants et furtifs. C'est plus rare. Et les forfaits. J'ai conservé le secret de la sépulture, du passant tardif, achevé dans quelque tragique aventure. Et les duels, je suis loué pour chaque rencontre fougueuse, l'acier pénétrant à clouer des seins nus sur ma peau rugueuse. Des mourants les râles éteints passent dans mes songes sans trêve, de leur sang mes éclats sont teints, leur âme a monté dans ma sève. Et vous, effroi soudain surgit, remous des discordes civiles, essuyant nos bords rougis, l'écume sanglante des villes. Ah, que de fois épouvanté par les terribles représailles, de pâles vaincus rejetés, de Saint-Cloud, Paris ou Versailles, la courure, bleue de frissons, les pieds saignant dans leurs chaussures, et tendre au ras de ces buissons, leurs corps épuisés de blessures. Les grêles du plomb assassin, les hurlements de la furie, l'appel lugubre du tocsin, l'éclat sourd de l'artillerie. Ces bruits meurtriers, adieu, ces tableaux souillés d'agonie, pour jamais, présents à mes yeux, font mes tristesses infinies. Même sous un ciel consolé, leur épouvante me torture. Les hommes pervers m'ont troublé, la paix sainte de la nature. La terre parut a perdu la placidité de ses charmes, et dans ce grand deuil répandu coulent ces invisibles larmes.